ko e toe fakaongo atu pē eni e niʻihi ʻoku nau kau ki he ngaahi maʻu pale ko ē ngaahi feʻauhi ʻa e toutai, ke mou kātaki muʻa ʻo fakaofiofi mai ki heʻetau tēniti ko eni, ki he tafaʻaki fakahahake ko ē ʻa e ʻAfiona. Lolotonga ʻetau talitali ki he hāʻele ke tūʻuta ʻi he malaʻe lea ʻa e tohi, ʻoatu e faingamālie ko eni ke fakamālō ai ki he ngaahi kautaha naʻa nau sponsor ʻa e feʻauhi Faleʻali Ngoue ki he taʻu 2023. Ko e ngaahi kalapu kava Tonga eni naʻa nau tokoni ʻi hono fakapaleʻi ʻo e ngāue naʻa tau fai kimuʻa ʻi he Faleʻali Ngoue. Ko e kalapu Fōfōʻanga ʻo Lifuka, Fetaiaki ʻa Loto ʻAfitu, Fōfōʻanga ʻo Lotofoa, Mokosia ʻo Pangai mei Nāvea, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, mo e Pangikē Langa Fakalakalaka. Ko kinautolu ia e kau sponsor ki he maʻimoa Faleʻali Ngoue ki he taʻu 2023, pea ʻoku tau fakamālō kia kinautolu ʻi he tokoni lahi kuo nau fai ʻo fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia ki he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito Fakasalevaka, lelea ia ko Kapoa ʻAloʻikalala, tangi ʻa e toa tuakau, ko e fuofua paki ʻa e kau. Tuaki pē sila, ko Kimanono ke fakamaliʻi Vākolo. ʻO ngangatu mo ʻalaha ʻi he loto kae tupulaki ʻo fai e moto, faingataʻa pe faingofua Haʻapai. Tuʻu maʻu hoʻo kāinga, ʻio Fangaʻiesi, lea e tohi, ke talia mai e mapuhoi, kuo loloma e fala mokoi, ʻi he tokelau ko Lipoi. Mālō e laumālie houʻeiki, lelei ʻa e Tonga kotoa. Tau kau fakataha ʻi he 87.5 FM ia, ʻa ia ko e fakamafola atu ko ia ʻi he houa ni, ko e fakamafola ia mei he malaʻe lea ʻa e tohi mei Pangai Haʻapai. ʻA ia ko e ʻamanaki ia ke huufi ʻe Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻa e Faleʻali Ngoue, pehē foki ki he toutai, ko e takimamata mo e ngaahi pisinisi ia ʻo e 2023. Pea mo hono kaveinga ko e langa fonua mei he Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, mo e Kōviti-19 ia. ʻIo Haʻapai Island. Pea ʻi he taimi ni ʻoku, ko natula, ʻoku fakapoʻupoʻuli pē ʻa langi, ka ʻoku mokomoko pē feangiangi ko ia ʻa e ʻea mo e kiʻi afuafu pē. Ka ʻoku tuʻu, ʻoku taʻepau pē, ʻoku pē lolo mai ʻaku tofa ʻoku fā ʻaku ʻuha. Ka ʻi he taimi ni, ʻoku kiʻi ngingi pē tō ko ia ʻa e ʻuha. Pea mokomoko pē pea mo e feangiangi ko ia ʻa e ʻea. Pea ʻi he taimi ni ʻoku ʻoatu e ngaahi fasi fakameʻite ʻe he ifi ko ia ʻa e Kolisi Tauhau Pilolevu pea mo ʻenau fuaifi ko Siakali. Pea ʻoku fakaʻaongaʻi pē kau fefine ʻa e fasi mo e talitali ko eni ki he tūʻuta ko ia ʻa e Haʻele. Pea ʻosi laine taha pē, laine ua ʻa e fānau ako ko ia ʻa e Kolisi Pilolevu. Mei he matapā ko ia ki he tuʻanga ko ia ki he lea ʻa e tohi, tafaʻaki pē ko ē ki he palasi ʻo aʻu mai ki he ʻafioʻanga. Pea ʻoku ʻosi meʻa heni e kau houʻeiki nōpele ʻa e ʻafio, Lord Hangana pehē kia Lord Pohe, ko e minisitā ia ʻo e ngoue. Pea pehē foki Faifekau Fakatuʻi, ko Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, mo e fakaʻamu tau kau fakataha ʻi he kātoanga ko eni ʻoku fakahoko atu mei he malaʻe lea ʻa e tohi mei Haʻapai Veu. Ko e tuʻu ko ia ʻa e polokalama, tuʻu ko ia polokalama, ʻamanaki foki ke tūʻuta ʻa e Haʻele ʻi he malaʻe lea ʻa e tohi ʻi he haafe ia ʻa e 11. Pea hoko ki he fasi fakafonua, ko e hoko atu leva ki he ouau lotu, ʻe kamata pē himi, ko e fakahoko ia ʻe Viliami Lolo, mei he Siasi ʻo Tonga. Ko e lēsoni ko ē mei he Tohi Tapu, ʻe lau atu ia ʻe Faifekau Siosifa Kolotimau, ko e Faifekau Pule ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e lotu ʻe fakahoko pē ia ʻe he Faifekau Fakatuʻi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pehē foki ki he lotu ʻa e ʻEiki, pea mo e lea talitali ʻe meʻa atu ai ʻa Lord Pohe, ko e minisitā ia ʻo e ngoue, pehē ki he meʻatokoni, ko e vao ʻakau, pea mo e toutai. Pea ʻi he lava pē ia ʻe hoko atu leva ki hono ui ʻo e ngaahi pale. Ngaahi pale ia ʻe foaki pē ʻe ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. ʻA ia ngaahi pale ko ē mei he ngoue, pea mo e vao ʻakau, pea pehē foki ki he meʻatokoni. Pehē ki he pale ko ia ʻa e Potungāue Toutai, mo e pale ʻa e Takimamata, mo e pale ko ia ʻa e kau pisinisi. Ko ia pea ʻi he lava pē ia ʻe hāʻele atu ʻEna ʻAfifio pehē ki he kau fakaafe ke ʻafio ʻa ʻEna ʻAfifio ki he ngaahi koloa ko ia ʻoku ʻomai ko eni ʻo fakaʻaliʻali ʻi he fakaʻaliʻali ko ia ʻo e ʻaho ni mo e taʻu ni. Pea ʻi he lava pē ia ʻene liuaki mai ki he ʻafioʻanga, ʻe fakahoko atu leva ʻa e lea fakamālō ʻe Toketā Pita Taufatofua, ko e Kōvana ia ʻo Haʻapai. Pea pehē foki ki he lotu tuku kelesi, ko e Faifekau Fakatuʻi pē, Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, mo e fasi fakafonua, pea liuaki atu leva ʻa ʻEna ʻAfifio ki he palasi ko Tauʻakipulu. Ko ia, talu pē ʻi he ʻafio heni ʻEna ʻAfifio, pea mo e longolongo kātoanga pē ʻa Haʻapai kae tautautefito pē ki Pangai. ʻA e hokohoko tau mai ko ia e fanga kiʻi vaka, hono kamata hono fetuku mai ʻo e ngaahi fakaʻaliʻali ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻa e ngaahi tukui motu he ʻoku lava mai kātoa kātoa. ʻOtu Muʻomuʻa, ʻOtu Muʻomuʻa. Kei ʻi ai pē mo e kau mango ʻoku ou tui pē. Vakai atu ko ē ki he tafaʻaki ko ē, pau pē ko e ngaahi tukui motu kau ai ʻa Mango, pea mo Fonoi he hangē ha tau fō mai ko ia ʻa e ika muʻomuʻa pea mo e feke muʻomuʻa. Pea ʻi he tafaʻaki ko ena ki ʻa e ngaahi meʻa tahi, ngaahi koloa ko ia ʻo ʻōseni. Ko ia, ko e tuʻu ia ʻi he taimi ni, pea hono fetuku mai ko ia mei he ʻOtu Muʻomuʻa ko Fonoi, pea mo Mango, pea ki Nomuka, kae ʻumaʻā foki ʻa Lulu. ʻA ia ko Haʻafeva ia, Matuku, Tungua, kau ai mo Fotuhaʻa, pea mo e ngaahi feituʻu ko ia, ʻa ia ʻoku haʻu ai pē ʻa Lofanga pea mo Felemea, pehē foki ki ʻUiha, pea pehē foki ki he kauvai Haʻano, ʻa ia ko Muitoa, ko Pōtala, ko Haʻano, pehē foki ki Fakakai, pea haʻu ai pē he kauvai Foa, ʻa ia ʻoku nau fakataha mai ʻi he ʻaho ni ia ki he malaʻe Lea ʻa e Tohi. ʻA ia ko e hū mai pē ko ia ʻi he matapā ko eni ʻi Lea ʻa e Tohi. ʻA ia ko e tafaʻaki, ko e toutai ia pea mo e ngaahi ngāue ia ʻa fafine. Pea mo e toutai ia, ʻoku lele mai ai e toutai ʻo afe, ʻo ke feʻunga tonu pea mo e falelotu ʻo e Siasi Katolika ko eni, ʻa eni ko eni ʻi Haʻatou, ʻi Pangai. Pea hoko mai ai ko e vesitapolo ia, ʻa ia ko e kāpisi, ko e lētisi, ko e polo. Temata, haʻu ai e foʻi, ʻa ia ko e foʻi palepale hangatonu ia. Taimi ni ko e hāʻele eni, ʻoku ne ʻi he malaʻe Lea ʻa e Tohi ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e paiki fakafeʻao, ne fakatautau mai ko ia ki he ʻafioʻanga. Ko ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Kuo na hāʻelea ʻa e malaʻe Lea ʻa e Tohi, kae kamata ʻa e kātoanga Faleʻali Ngoue, pehē foki ki he toutai, ko e vao ʻakau, takimamata pea mo e ngaahi pisinisi. Talitali ʻe he Minisitā ʻo e Ngoue, Lord Fohe, pehē foki ki he ongo CEO ʻa Viliami Manu pea mo Tuʻikolongahau Halafihi, pea mo kinautolu e ʻEiki Kōvana ʻo Haʻapai, pehē foki Lord Tuʻihaʻangana mo kinautolu e kau fakaafe. Ko ia ki he ʻafioʻanga he taimi ni kae hoko ki he fasi fakafonua. ʻA ia ko e lava pē ko ia e fasi fakafonua. Ko e himi, ko Faifekau Viliami Lolo ʻo e Siasi ʻo Tonga. Ko ia ko e fasi fakafonua ia, pea ʻi he taimi ni, ko e kamata ko e lotu, ʻe kamata pē himi, ʻe lau atu ʻe Faifekau Viliami Lolo. Tapu ki he ʻOtua Mafimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. ʻIo, ka ko e MC, ko Pauline Siasau. Tapu ki he Lā Tupuʻa ʻo e Tuʻi Haʻamoʻunga, ʻEne ʻAfio Tupou Ono. Tapu ki he māhina kātoa ʻoku ʻaʻaka, Fangatapu, mo e toa ko Tauakitau, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e fale ʻo Haʻa Moheofo, pea tapu mo e houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu mo e Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku, mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu ki he ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai. Honourable Doctor Pita Taufatofua. Tapu mo e ongo fakafofonga, mēmipa Fale Alea ʻo e Vāhenga Haʻapai. Tapu mo Taufatofua, Fanualofanga, mo Kava mo ʻUngaʻone, mo Haʻataufonua. Tapu ʻa Tapa mo Motuʻapuaka, mo e ʻapaʻapa tupuʻa ʻo e hau. Tapu atu Faifekau Fakatuʻi, Faifekau Doctor Tēvita Koloaʻia Havea, Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo haʻa lotu. Tapu mo e kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo, vahefonua Haʻapai. Tapu ki he kau faʻa ʻo tōkanga, kau nima meaʻa ʻo falehanga, kae pehē ki he takimamata, pea mo e fefakatauʻaki. Pea tapu mo kimoutolu kotoa ʻoku tau lōnuku ʻi he malaʻe lea ʻa e tohi, koeʻuhi ko e maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, toutai, takimamata, mo e fefakatauʻaki ki he 2023. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi talamalu ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā ke fakakakato hoku fatongia ʻo fakatatau ki he polokalama maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue ʻo e taʻu ko eni. Tapa mo Motuʻapuaka, fakamolemole pē, kae kole ke kamata ʻetau polokalama ni ʻaki ʻa e lotu, ʻo hangē ko ʻene hā ʻi heʻetau polokalama. Ko e himi, ʻe lau atu ʻe Faifekau Viliami Lolo. Potu folofola, Reverend Siosifa Kolotimaʻu, pea ko e lotu ʻe fakahoko atu ia Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e MC he ʻaho ni ko Pauline Siasau mei he Ministry of Trade and Economic Development. Kae Folofola himi. Kamata ʻaki ʻa e ngāue mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. 551. Tama tūtuuʻi ē, ʻalu ʻo fai hona fā. Tō he ngaahi laumālie ʻa e taʻu he puleʻanga. ʻAlu ʻo laku noa, fai ki he veʻehala, tō ʻi he ngoue fūvaoa ha potu makamaka. ʻOku ʻaʻau ke maʻu mo tō ʻa e pulopula, ʻoku ʻa e ʻEiki ʻo e taʻu ʻa hono fakafua. Pea ke ʻilo pau ʻa e tupu mo e mole, ʻe kātoanga ʻo e taʻu kae fakapale koe. folofola ʻo e ʻaho ni. ʻUluaki Kolinitō vahe 3, veesi 6 ki he 9. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Naʻe ʻaʻaku ʻa e tō, naʻe ʻa ʻApolosi ʻa e fakaviviku, kae ʻa e ʻOtua ai pē ʻa e fakatupu. Ko ia talaʻehai ko ha meʻa ia ʻa ia ʻoku fai ʻa e tō, pe ko ia ʻoku fai ʻa e fakaviviku, ka ko ia pē ʻoku fakatupu, ʻa ia ko e ʻOtua. Pea ko eni, ko e tō mo e fakaviviku ʻoku na fakaʻahinga, ka ʻe maʻu takitaha ʻene totongi ʻaʻana ʻo fakatatau ki heʻene kikivi ʻaʻana. He ko e ongo kaungāngāue kimaua mo e ʻOtua, ko kimoutolu ko e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, ko e fale ʻo e ʻOtua ʻoku langa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua ʻo e moʻui, ʻOtua ʻo e ngaahi fua, ʻOtua ʻo e tupulekina mo e fakaʻofoʻofa. Fakafetaʻi ʻoku angiangi toka e matangi ʻe fanga he siʻi. Fakafeʻao ki he ʻafioʻanga ʻo Tauʻakipulu. Ko e lea ʻa e tohi ē, hāʻele ʻa Heʻene ʻAfifio Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, he ko e mokoi ʻo Haʻa Moheofo, ke poupou, ke langa fonua mei he Hunga Tonga mo e Hunga Tokelau, kae ʻumaʻā e Kōviti-19. Ke fua ai ʻa e fonua, ke fakamoʻoni, ka ʻikai kau ʻa e ʻAfiona ʻi he langa, ko e koto kulanoa ʻemau feinga. ʻOku hiki ai ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻOtua lelei, hoʻo tauhi ʻa Tonga, hoʻo fakaakeake ʻa Tonga. Pea mo kei foaki tāpuaki ki he ngaahi ngoueʻanga ʻi tōkanga, kae ʻumaʻā ngātai, pea pehē ki he nima meʻa, mo e ngaahi fakalakalaka kotoa pē ʻoku fekaukauʻaki ke langa hake ʻa homau fonua ni. ʻAfio ʻa Tupou, he ʻoku hounga, ʻoku hounga ʻa e kakai ʻoku tauhi e fonua, ʻoku mākona ai ʻa e fonua, pea ʻoku moʻui lelei ai ʻa e fonua. ʻOku ne hāʻele ʻa e fakaʻaliʻali ko eni, ko e fakamoʻoni ia ki he mokoi ʻa hono finangalo, ke kaungā langa fonua pea mo hono kakai. Meʻa ʻe heʻene ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e kau minisitā ʻo e Kalauni, ʻEiki Kōvana ʻo Haʻapai, kae ʻumaʻā e vahefonua Haʻapai. Ko e lotu ē, ko e fonua ē ke Haʻapai ʻe maʻimoa. Pea ʻoku mau hū hake, afe taulalo tuku hamau tāpuaki ʻaho ni. Fakalotolahi ʻa e kau tangata mo e kau fefine, kuo nau fakaʻaliʻali ʻenau ongosia, kae ʻumaʻā ʻenau fiefia. ʻOku nau toʻo mai pē ʻa e ngaahi fua, ka naʻa nau keli e ngaahi matavai, ʻo tō ki ai ʻa e ngaahi pulopula, ke hoko e ʻaho ni, ke mau tō pē mo fakaviviku, ka ko e fua, ko e meʻa ʻa e ʻAfiona. Tāpuakiʻi ʻa e fakatahaʻanga ni mo hono ngaahi fatongia, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he Faifekau Fakatuʻi mo e kau taulaʻeiki ʻi he tataki ʻetau polokalama lotu. Kole heni kia Lord Fohe, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngoue, Meʻatokoni mo e Vao ʻAkau, ke ne meʻa mai ʻo fakahoko atu mo e meʻa talitali ʻo e kātoanga ni. Tapu mo e ʻOtua Mafimafi. Tapu mo Hoʻo ʻAfio, Tama Tuʻi Tupou Ono. Tapu mo e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo Nōpele Tuʻihangana mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e Palēmia mo e kau minisitā ʻo e Kapineti. Tapu mo Motuʻapuaka mo e ʻapaʻapa ʻo e hau. Tapu mo e Faifekau Fakatuʻi mo Haʻa Lotu. Tapu mo e Kōvana mo e kau pule fakavahe kotoa. Tapu mo e kau faʻa, kau nima meaʻa, kau toutai, kau taki mamata, kae ʻumaʻā e kau fefakatauʻaki ʻo e foʻi ʻoneʻone. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke fakahoko atu e fatongia talitali ʻo e ʻaho. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō ki he ʻOtua Mafimafi, ʻi hono toʻukupu fai fakamoʻui, ʻa hono fakakoloa hotau ʻaho, ʻo faingamālie e meʻa kotoa. ʻOku ʻoatu e talitali loto māfana moʻoni ki hoʻomo ʻafifio, hoʻomo hāʻelea e malaʻe ko Leaʻaetohi, ʻo fakalangilangi e maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, toutai, taki mamata mo e fefakatauʻaki ʻo e vāhenga Haʻapai, mo hono kaveinga, Langa fonua mei Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, mo e Kōviti 19. Pea ko ia e māfana mo e hākahaka, he kuo kātoa ʻi Leaʻaetohi ʻa e Haʻapai kotoa, mei he ʻotu motu muʻomuʻa ki he vāhenga lulunga, ʻo aʻu mai ki Lifuka, Lotofoa, kae pehē ki he kauvai Haʻano. Ko e ʻotu motu muʻomuʻa foki e uhouhonga e tafihu ʻa Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, taki ai he peau kula e ngaahi kolo nofoʻanga ʻo Nomuka, Fonoi, Mango mo Tungua, pea toki holoholo mai ki Haʻafeva, Kotu mo ʻOʻua, kae pehē ki Lifuka, Foa mo kauvai Haʻano. Kau foki ai mo hono paeʻi e vaka toutai kotoa. Pea ma tolu taha pē kafuefu e funga fonua mei he ʻotu motu muʻomuʻa. Pea manifi mai ki Lulunga, holoholo mai ai pē ki he kauvai Haʻano. Pea mahino e fakalelei kelekele ʻa e efu moʻunga afi, ʻe lahi taha pē ki he ʻotu motu muʻomuʻa. Pea holoholo mai ai pē ki Lulunga ʻo fai mai ki he kauvai Haʻano. Ka ko e fakaʻohovale, ko e kātoa e ngaahi ngoue ʻapi tukuhau he ngaahi feituʻu māʻolunga ʻo Nomuka, Mango, Fonoi, Tungua, kau ai mo ʻAtaʻata, naʻe ʻikai uesia ia ʻe he peau kula, koeʻuhi ko ʻene māʻolunga. Ko e maumau pē ʻa e efu moʻunga afi, tuku kehe ngaahi ngoue he ngaahi ʻapikolo. ʻIkai ngata ai, naʻe toe aʻu mai pē mo e toʻu mahaki Kōviti 19 ki he vāhenga Haʻapai ʻi Fēpueli taʻu kuo ʻosi, pea fakataputapui ai e fefolauʻaki e kāinga fakataha mo e taʻau ʻo ʻene kau pekia. Pea talu mei Sānuali e taʻu kuo ʻosi mo e ngāue ʻosikiavelenga e Palēmia mo e Puleʻanga hono fakaakeake vāhenga Haʻapai. ʻAho ni, kuo fai e mapuhoi, he ko e maumau e Hunga Tonga Hunga Haʻapai, kuo tāʻimālie e fakaakeake mo e tō ngoue foʻou he faʻahitaʻu lōvai mo e fafanga kelekele lahi mei he efu moʻunga afi. ʻO ʻinasi ai pē foki mo e ngaahi hakau ʻutu laina, kae pehē ki he ʻutu mauku ʻi he tahi moana vavale. ʻOku mahino pē foki ko Ngātai mo Falehanga e ongo koloa fakapaʻanga lalahi taha ʻo e vahefonua. ʻOku hangē ha hā ʻa hono fetuku atu e ngaahi ola e toutai mei he ʻOtu Haʻapai ʻo fakatau he ngaahi fakatauʻanga ika ʻi Tongatapu, kae ʻumaʻā ʻa Mulina foki. Ko e ngaahi tokoni fakaakeake ʻa e Potungāue Toutai ki he fāmili ʻe 1157, pe kakai kotoa ʻe 5265 ʻo Haʻapai. Ko hono fakaakeake, ngaahi feituʻu puleʻi makehe, ʻo takimuʻa ai ʻa ʻOʻua, Felemea, mo e ngaahi motu, mo e tukui kolo kehekehe. ʻOku feʻunga mo e motu, mo e ngaahi kolo ʻe 24, kuo nau kau ki he polokalama ko eni, pea ʻoku mahino ʻene ola lelei he tupulekina e ngaahi meʻa moʻui ʻo ʻōseni. Hili e fakatamaki Hunga Tonga Hunga Haʻapai, ne fakaaʻu mai ki he ʻOtu Haʻapai e ngaahi tokoni kehekehe, pea kau ai e foaki e ngaahi vaka toutai, foaki mo e ngaahi tokoni fakapaʻanga ki he ngaahi vaka ne mole mo maumau, pea pehē ki he tokoni naunau toutai. ʻOku kei hokohoko atu pē ʻa e haʻu e ngaahi tokoni vaka ki he kau toutai ʻo Haʻapai. Kuo fokotuʻu foki mo ha mīsini ʻaisi ʻi Pangai ni ke tokoni ki he kau toutai. ʻOku fakalakalaka e faama tofe he ʻOtu Haʻapai, pea ko e faama tofe eni ʻe 14 kuo ʻosi fokotuʻu ʻi Haʻapai ni. Ko e ngaahi tokoni ʻa e Potungāue Ngoue ki he fakaakeake, ko e ngaahi palau foʻou takitaha ʻa Nomuka, vāhenga Haʻapai 12 mo 13. Kau ai mo hona vahevahe e houa palau totongi ʻa e Potungāue ʻe 700 tupu. Pea ko e ngaahi motu iiki ʻo e ʻOtu Muʻomuʻa mo Lulunga, naʻe ʻikai palau. Naʻe tufa e tangai meʻangāue ʻe 185 mo e wheelbarrow ʻe 100. Naʻe tufa ai pē foki e fafanga ʻo e hakoʻi puaka muli foʻou ʻe tolu. Pehē ki he ʻuhiki moa kakano mo e moa fakatō ʻe 2000 tupu. Tufa mo e tray pulopula vesitapolo ʻe 800 tupu. Mo e ngaahi pulopula kehe pē, ʻakau fua, ʻakau kakala, niu, ʻakau papa. ʻOku teke pē foki mo e tō ahi, ko e fuʻu pulopula ʻe 8000. Ko e paʻanga tānaki ʻa Haʻapai ki he taʻu ʻe 20 ka hoko mai. ʻI he ʻaho ni, ʻoku kau foki ʻa Haʻapai he kau tō hiapo lalahi taha ʻo Tonga ni. ʻA Seli Hofi ʻo Fotuā mo Halafihi Ngata ʻo Lotofoā. Pea ʻoku teke pē foki mo e tō vanila. Pea ko Tuifua Vaikona tokotaha pē ʻo ʻUiha, kuo tā sīpinga he foʻi ʻoneʻone. Mei Falehanga, ko e langa hake ʻo Haʻa Talafale mei Lotofoā, ʻoku taki he kokaʻanga, pea mo Funga ʻUlutolu mei Fale Leʻounga, ʻoku taki he tou lālanga. ʻIkai ke ngata ai, ko Fukaʻeiki ʻOfa ʻo Lotofoā mo Setaleki Mahe ʻo Fotuā, ʻoku ʻāpulu lahi taha, pea ko e fanga puaka lahi taha, ko Saia Fonua mei Hihifo mo Tēvita Tapu ʻo Holopeka. Pea ʻoku ola pē foki mo e ʻāsipi lahi taha ʻo Haʻapai, Tuifua Vaikona ʻo ʻUiha, mo Nōpele Niukapu ʻo Fangaleounga. ʻOku kei fakaakeake mai pē foki ʻe ʻUfi Tokamuʻa ʻo Haʻafeva mo Fotuhaʻa, ʻoku faʻa utu ʻi Nōvema ki Tīsema ki he māketi Tongatapu. Kae pehē ki he kau tō kava lalahi ʻo Tofua, ko e foʻi niu motuʻu ʻa Tinopai, ke uta ki muli, ʻoku kei falala mai pē ki he kauvai Haʻano, Foa, Lifuka, Haʻafeva pea mo e ʻOtu Motu Muʻomuʻa. Ko e kalasi moli peli foʻou ʻe tolu, naʻe fua lelei ʻi ʻEua, naʻe fakatau mai he fuʻu pulopula ʻe 4000 mei ʻAositelēlia, pea ko e ʻinasi ʻo Haʻapai, ʻoku tō he ʻapilisi e Potungāue ʻi Foa, ke ne fakapulopula ʻa Haʻapai ni kotoa he founga foʻou ko e grafting, ko hono hoko e mukaʻi vaʻa moli peli ki he fuʻu pulopula lēmani pe moli Tonga. Ko e takimamata ē kuo langa mai mo ia he kau muli tokolahi, kuo nau ʻahia e foʻi ʻoneʻone. Ko e mamata tofuaʻa mo hono ngaahi mātanga, fai ai hotau fakakoloa. ʻE pehē foki he ngaahi tokoni ʻa e fefakatauʻaki fakalotofonua, kae pehē ki he ʻotu mulina foki. Pea ko e makatuʻunga ia e fiefia mo e talitali loto māfana ʻa Hoʻomo ʻAfifio, Houʻeiki, Palēmia mo e kau Minisitā, Kōvana mo e kāinga Haʻapai, kae ʻumaʻā e kau faʻa, e kau nima meaʻa, mo e kau toutai, kau takimamata mo e kau fefakatauʻaki. Ko Tupou ē kuo ʻafio ʻi Lea ʻa e Tohi, kae fofola e fala e maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, toutai, takimamata mo e fefakatauʻaki ʻa e foʻi ʻoneʻone. Leveleva lea, kau tatau atu. Loto ko e Minisitā ʻo e Potungāue Ngoue, Toutai, pehē ki he Vao ʻAkau. Fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngoue, Meʻatokoni pea mo e Vao ʻAkau, ʻi he meʻa talitali ʻo e kātoanga. Fakamolemole pē Tapa mo Motuʻapuaka, kae fakahoko atu e fakahohaʻa fakatuʻa ni. Kole pē ʻa ʻEne ʻAfio ke fakamolemole pē kae finangalo lelei ke foaki ange ʻa e ngaahi pale ʻa e kau tangata mo e kau fefine kuo nau ikuna e ngaahi feʻauhi ʻo e ʻaho ko eni, mei he Potungāue Ngoue, Meʻatokoni mo e Vao ʻAkau, Potungāue Toutai, Potungāue Takimamata, kae ʻumaʻā e Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalakalaka Fakaʻekonōmika. Motuʻapuaka, pea mo Tapa, ʻomi pē muʻa ha ngofua ʻo Pangai, ke fakakakato atu ʻa e fatongia kuo vahea moʻoku ʻi he kātoanga maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, toutai, takimamata, mo fefakatauʻaki. Te u ui atu ʻa kinautolu kotoa kuo nau ikuna ʻa e ngaahi feʻauhi ʻa e Potungāue Ngoue, Meʻatokoni, Vao ʻAkau, vahe ʻuta ʻo Haʻapai, ʻa ia ko Vahe Lifuka pea mo Foa. ʻE tau kamata ʻaki ʻa e maʻimoa ʻuliʻi, palepale tutu, mo e palepale tāutaha tōkanga, ʻoku foaki ia maʻa Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho. Fefine ʻapi ʻo e taʻu, ʻuluaki, ʻe tokotaha tō louʻakau, kalasi kehekehe, lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha ʻi ʻapi kolo. Tokotaha tō louʻakau, kalasi kehekehe, lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha ʻi ʻapi ʻuta, toe ʻuluaki ʻi he ʻapi kolo tō ahi, lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, taʻu ʻe 5 ki lalo, ʻuluaki ʻi he ʻapi ʻuta tō ahi, lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki ʻi he ʻapi ʻuta tō ʻakau papa, lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Hone Taumoeʻanga Faleloa. ʻUluaki ʻi he ʻapi tukuhau Mahutaha, ʻuluaki ʻi he maʻala tokamuʻa Tāutaha, lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki ʻi he tokotaha tō kava fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha, ʻuluaki ʻi he tokotaha tō faina lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Tēvita Tapu ʻOholopeka. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ʻufi Tāutaha, lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue talo Futuna, lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue pata fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha ʻi ʻapi ʻuta, foaki ia maʻa Langi Tonga ʻOnevai ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ʻapi kolo tō vesitapolo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue vesitapolo fakakomesiale lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō meleni lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. Foaki ia maʻa Mele ʻAnau Katoa ʻo Pangai. ʻUluaki ʻi he ʻapi kolo tō ʻakau kakala, ʻakau faitoʻo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he ʻamoa fakatō fakaʻofoʻofa taha. Foaki ia maʻa Fetuʻuloa Havili ʻo Hatoʻu. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue hopa fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha ʻi ʻapi ʻuta. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō pīnati lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. Foaki ia maʻa Feleti ʻUlavalu ʻo Fangaleunga. ʻUluaki ʻi he ʻapi kolo tō ahi lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, taʻu 6 ki ʻolunga. ʻUluaki ʻi he ʻapi ʻuta tō niu foʻou lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. Foaki ia maʻa Mele Hala ʻo Lotofoa. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō kumala fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha. ʻUluaki ʻi he ʻā puaka fakaʻofoʻofa taha, ʻoua toe siʻi hifo he sināmanu ʻe 10. Foaki ia maʻa Saia Fonua ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he tokotaha ngoue hiapo lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, teuteu ke ʻamusi. Toe ʻuluaki ʻi he tokotaha ngoue hiapo tō foʻou fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha. Foaki ia maʻa Sali Heft ʻo Fotua. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue talo Tonga lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. Foaki ia maʻa Paula Fīnau ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue kape lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. Foaki ia maʻa Honourable Niukapu ʻo Fangaleunga. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō manioke lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. Foaki ia maʻa Mele ʻOlive Mafi ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue siaine fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha ʻi ʻapi ʻuta. Foaki ia maʻa ʻAisea Fifita ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he ʻapi kolo tō matalaʻiʻakau kalasi kehekehe lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. Foaki ia maʻa Luʻisa Telesia ʻo ʻAvila Feʻao Haʻatoʻu. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue vanila lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. Foaki ia maʻa Sione Lamipeti ʻo Lotofoa. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō louʻakau lahi taha mo fakafofa taha, foaki ia maʻa Saia Maʻukofe ʻo Koulo. ʻUluaki, ʻi he toʻutuʻu hiapo fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha, foaki ia maʻa e LDS Lotofoa. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō ngoue sinisā lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Sipati Fusikata ʻo Pangai. ʻUluaki, ʻi he ʻapi tukuhau tō ʻakau fua lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Mele Sitaleki ʻo Koulo. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tauhi monumanu ʻo e taʻu, foaki ia maʻa Sione Tōmasi Soakai ʻo Fanganonu. ʻUluaki, ʻi he ʻāpulu fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha, foaki ia maʻa Sitaleki Mahe ʻo Fotua. ʻUluaki, ʻi he fanga pulu nonoʻo lelei taha ʻoua toe siʻi hifo he pulu ʻe 10, foaki ia meia Ua Penisa Manu ʻo Holopeka. ʻUluaki, ʻi he fanga hoosi nonoʻo lelei taha ʻoua toe siʻi hifo he hoosi ʻe valu, foaki ia maʻa Falakiko Feʻao ʻo Haʻatoʻu. ʻUluaki, ʻi he ʻāsipi fakaʻofoʻofa taha, ʻo foaki ia maʻa Hanui Hea ʻo Hihifo. ʻUluaki, ʻi he ʻāmoa Tonga fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Taipaleti Fangufangu ʻo Faleloa. Te tau hoko atu leva ki he ola ʻo e ngaahi feʻauhi ʻa e vahe motu ʻo Haʻapai. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō ngoue vanila lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tauhi monumanu ʻo e taʻu. ʻUluaki, ʻi he ʻapi ʻuta tō ahi lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he ʻāsipi fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he ʻāmoa fakatō fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō ngoue vesitapolo fakakomesiale lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Tuifua Vaikona ʻo ʻUiha. ʻUluaki, ʻi he ʻapi kolo tō ahi lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, taʻu ʻe 5 ki lalo. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō ngoue talo Futuna lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō ngoue talo Tonga lahi taha pea mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he kosi nonoʻo lelei taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻoua toe siʻi hifo ʻi he sināmanu ʻe 5, foaki ia maʻa Kuleiki Fehoko ʻo Fakakai. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō manioke lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō kumala fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha. ʻUluaki, ʻi he tokotaha ngoue hiapo fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha, teuteu ke ʻamusi. ʻUluaki, ʻi he tokotaha ngoue hiapo tō foʻou fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha, foaki ia maʻa Vainikolo Pāhulu ʻo Nomuka. ʻUluaki, ʻi he fefine ʻapi ʻo e taʻu. ʻUluaki, ʻi he ʻapi kolo tō ʻakau kakala, ʻakau faitoʻo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he ʻāmoa Tonga fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Lesieli Lātū ʻo Muitoa. ʻUluaki, ʻi he ʻapi ʻuta tō niu foʻou lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō ngoue siaine lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha he ʻapi ʻuta. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō ngoue pata fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha ʻi ʻapi ʻuta, foaki ia maʻa Viliami ʻIketau ʻo Felemea. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō ʻufi tāutaha lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki, ʻi he tokotaha tō faitana lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa ʻOfa Pulu ʻo Lofanga. ʻUluaki, ʻi he ʻāpulu fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha. ʻUluaki, ʻi he ʻāpuaka fakaʻofoʻofa taha, ʻoua toe siʻi hifo he sināmanu ʻe 10, foaki ia maʻa Fine Feuiaki Tuʻakoi ʻo Pukotala. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō louʻakau lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō louʻakau kalasi kehekehe lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha ʻi ʻApukolo, foaki ia kia Meleane Lepolo ʻo Haʻano. ʻUluaki ʻi he ʻapi tukuhau mahu taha. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō kava fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha, foaki ia maʻa Pauli Maʻu ʻo Lofanga. ʻUluaki ʻi he ʻapi kolo tō ahi lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, taʻu ʻe 6 ki ʻolunga. ʻUluaki ʻi he ʻapi ʻuta tō ʻakau papa lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Peauafi Folau ʻo Nomuka. ʻUluaki ʻi he ʻapi tukuhau tō ʻakau fua lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa ʻIsileli Angitau ʻo Lofanga. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō louʻakau kalasi kehekehe lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha ʻi ʻapi ʻuta, foaki ia maʻa Sione ʻOnesi Siʻulua ʻo Lofanga. ʻUluaki ʻi he ʻapi kolo tō matalaʻi ʻakau kalasi kehekehe lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Leti Taufa ʻo Haʻano. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue hopa fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha he ʻapi ʻuta, foaki ia maʻa Soakai Fekau ʻo Nomuka. ʻUluaki ʻi he tokotaha tō ngoue kape fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha, foaki ia maʻa Kisione Lātū ʻo Muitoa. ʻUluaki ʻi he fanga hoosi nonoʻo lelei taha, ʻoua toe siʻi hifo he hoosi ʻe valu, foaki ia maʻa Kaufusi Kali ʻo Fakakai. ʻUluaki ʻi he fanga pulu nonoʻo lelei taha, ʻoua toe siʻi hifo he pulu ʻe 10, foaki ia maʻa Sione Punaivaha pea mei ʻUiha. ʻUluaki ʻi he ʻapi kolo tō vesitapolo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Tānita Langi ʻo Muitoa. Te tau hoko atu ki he ngaahi feʻauhi ko ia ʻo e ngaahi palepale ʻi he loto malaʻe. Te tau kamata ki he ngaahi palepale ʻo tōkanga. Palepale ʻufi, tāutaha, lelei taha, fakaʻofoʻofa taha ʻo tōkanga, foaki ia maʻa Langi Tonga ʻOnevai ʻo Hihifo. ʻUluaki ʻi he palepale lelei taha ʻo tōkanga, foaki ia maʻa Saia Maukofe ʻo Koulo. ʻUluaki ʻi he palepale fakakolo lelei taha ʻo tōkanga, foaki ia maʻa Pukotala. ʻUluaki ʻi he palepale fakavahe lelei taha ʻo tōkanga, foaki ia maʻa e Vahe Kauvai. ʻUluaki ʻi he palepale tāutaha lelei taha ʻo Falehanga, foaki ia maʻa Fetuʻuloa Havili ʻo Haʻatoʻu. ʻUluaki ʻi he palepale fakakolo lelei taha ʻo Falehanga, foaki ia maʻa Haʻano. ʻUluaki ʻi he palepale fakakulupu lelei taha ʻo Falehanga, foaki ia maʻa e kulupu ʻa e ʻAmanaki Lelei, pea mei Fangaleʻounga. ʻUluaki ʻi he palepale fakavahe lelei taha ʻo Falehanga, ʻoku foaki ia pea maʻa e Vahe Kauvai. ʻUluaki ʻi he palepale vesitapolo lelei taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Mele ʻAnau Kātoa ʻo Pangai. ʻUluaki ʻi he palepale tutu lelei taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Kafoʻatu Tukutau ʻo Lotofoa. Hono fakaʻosi, ʻuluaki ʻi he palepale pulopula ʻakau, lelei taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia maʻa Fetuʻuloa Havili ʻo Haʻatoʻu. Mālō. Pea mei ngātai, tau mātaʻu maʻu taha, fua mamafa ʻi he kilokalami, fakatele maʻu taha, fua mamafa ʻi he kilokalami, palepale tau taha, toutai mamaha lelei taha ki he kalasi teuteu ʻa e ngaahi meʻatai, fakaʻaonga ke maʻu meʻatokoni, Siaosi ʻUlua Lofanga. Tokotaha tānaki tata lelei taha he polokalama ʻa e Potungāue, Manu Fisilau. Kolo Matātahi, kau he tānaki taʻita fakamoʻui Potungāue ʻo ua. Kolo Matātahi, Puleʻi Make, tānaki fakamatala polokalama ʻi he ʻova he taʻu ʻe 10, Nomuka. ʻOva he taʻu ʻe 5, Matuku. Faama lelei taha feinga ako ʻi he Potungāue, Fīnau. Fīnau Molisi. Palepale tau taha, toutai loloto, Afuhia. Palepale toutai tau taha kalasi kehekehe valu, Siaosi Molisi. Palepale tau taha lelei taha, Fakakolo, Pasiaka Toki. Palepale toutai fakakolo lelei taha polokalama SMA, pea toe palepale fakaʻaliʻali lelei taha ʻi he faama tofe Felemea. Palepale tau taha ʻi he tofe Sanitini ʻOfa ki Neiafu. Ko e pale fakaʻosi ʻa e Potungāue ʻoku foaki ia ki he ngaahi meʻatokoni mei ʻōseni, Kaloni. Ko e pale ki he ʻaʻahi kolo Haʻapai Masani 2023, Vahe Lifuka, ko e pale foaki ia ki he kolo ko Koulo. Ko e pale ki he Vahe Foa, foaki ia ki Fotua. Naʻe ʻi ai pea mo e kiʻi polokalama ko e feʻauhi kuki, ngaohi meʻatokoni, Best Chef of the Year Award, foaki ia kia Fetuʻuloa Havili. Pea mo e kiʻi feʻauhi, Best Floral Arrangement of the Year Award, foaki ia kia Filipe Lataimuʻa. Mālō. Ko e ngaahi pale ʻa e Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalaka Fakaʻekonōmika ʻi he ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi loto malaʻe ʻaneuhu. Ko e ngaahi ola eni mei he ngaahi sekitoa ngāue fakameʻa. Ko e tokotaha tā tongitongi ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e ʻuluaki ʻoku foaki ia kia Mafi Malanga Fīnau. Ko e tokotaha ngaohi taʻovala fakaʻofoʻofa taha ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e pale ʻuluaki ʻoku foaki ia kia Hone Taumoeʻanga. Ko e feʻauhi hono tolu, ko e tokotaha ngaohi taʻovala fakahaʻapai kiekie salusalu fakaʻofoʻofa taha ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻoku foaki ia kia Simulata Vungamoeahi. Ko e tokotaha ngaohi seti meʻateuteu ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻoku foaki e pale ʻuluaki kia Mafi Malanga Fīnau. Ko e tokotaha ngaohi lolotonga fakaʻofoʻofa taha mo lelei taha, Ko e pale ʻuluaki, ʻoku foaki ia kia Mele Sitaleki. Ko e palepale ngāue fakameaʻa mo e koloa fakatonga ʻa e kakai fefine ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e ʻuluaki ʻoku foaki ia kia Simulata Vungamoeahi. Ko e palepale lelei taha ʻi he sekitoa ngāue fakameaʻa, ko e pale ʻuluaki ʻoku toe foaki pē mo ia kia Simulata Vungamoeahi. Ko e feʻauhi hono hoko, ko e ngaahi feʻauhi ia pea mo e ola mei he sekitoa koloa ngaahi fakalotofonua. Ko e pisinisi tuitui teunga fakatonga ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ko e pale ʻuluaki ʻoku foaki ia kia Limiteti Taufa. Ko e pisinisi ngaohi koloa meʻatokoni fakalotofonua fakaʻofoʻofa, ko e ʻuluaki ʻoku foaki ia kia Sione Fovetiʻofa. Ko e feʻauhi fakaʻosi, ko e palepale lelei taha ʻi he sekitoa koloa ngaohi fakalotofonua, ko e pale ʻuluaki ʻoku foaki ia kia Sione Fovetiʻofa. Motuʻapuaka mo Tapa, ko e ngataʻanga ia e ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakaʻekonōmika. Tapa mo Motuʻapuaka, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi, ko e lava ia ʻo e foaki ʻo e ngaahi pale ki he kau ikuna ʻi he ngoue, toutai, takimamata, pea mo e fefakatauʻaki. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi, tatau mo e hā e fiefia ʻa e tangataʻi fonua, pea mo e fefineʻi fonua ʻo e vahefonua Haʻapai, kuo nau aʻu ʻo lulululu mo e hau ʻo e fonua, Tupou Ono, ʻi he ola ʻo e ngaahi ngāue kuo nau fakahoko ʻi he taʻu ko eni. Tapa mo Motuʻapuaka, hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo fai ʻi hoʻomo pangai, ka ʻi he faingamālie ko eni, fakatatau ki he polokalama, ʻoku ou kole fakamolemole pē he fie mātatuʻa, ka ko e faingamālie eni ke na ʻafifio, ke na hāʻelea ʻo ʻafio tonu ki he fua ʻo e fonua, kau ngāue mei ngātai, ngāue fakameaʻa ʻa e kakai fefine mei Falehanga, pea mo e ngaahi koloa foʻu fakalotofonua ʻo e vāhenga vahefonua Haʻapai. Ko ia ʻi he taimi ni leva, ʻoku ʻamanaki ke hāʻele atu ʻena ʻafifio, ke na ʻafio ki he ngaahi meʻa ko ē kuo ʻomi ki he fakaʻaliʻali ʻa kinautolu ko ia ʻa e kau ngāue ko ia kau fefine mei Falehanga, pehē foki kau tangata mei Tōkanga, pea mo ngātai. Pea ʻi he vakai ko ia ki he takatakai ko eni ʻa e ngaahi tēniti mo e ngaahi palepale, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. He ʻoku meimei ke fofonga ʻaki ʻa e ngaahi palepale, ko e kāpisi. Kamata mei he palepale ko ia ʻa e ngāue ko ia ʻa e fefine. Ko Kingi Tupou Ono. Kingi Tupou Ono mo e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu, muimui atu ki ai ʻa e CEO ko ia ʻa e ngoue, ko Lemanu, pehē ki he Minisitā Lotu Ohe, ko e Minisitā Takimamata, ʻOnopō Fekita ʻUtoikamanu, ko Lord Fakafanua, pehē foki kau matāpule, ko e Palēmia ʻo Tonga, ko Kavameiliku, ko e kau matāpule, ko Tapa Motuʻapuaka, pehē kia Fatongia Lototonga, pea ʻoku lava mai pea mo Lutui Pālelei, Luke ʻa Nuʻusila mo hono masani, ka ne haʻu ke fakahoko e fatongia ko ia ki he hau. Ko e houʻeiki Fisi, ko Lokonui, Latui Tēvita Mala, ko e mo kinautolu ko ia naʻa nau Ko e fakafofonga Haʻapai. 14, Moale pea mo Nohoa. Kamata ki he tafaʻaki ko eni ʻo Leaʻaetohi, ʻi he tafaʻaki ko eni ki he Lautohi Puleʻanga. Kamata ʻa e haʻele ke ʻafio ʻa e Hau ʻo Tonga ki he Fale Alea. Kamata atu mei he tafaʻaki ko ia. Pea ʻe haʻele ai pē ʻo feʻunga tonu pea mo e, ʻio, pea mo e loto mālie ko ia Leaʻaetohi. Ka ko e tafaʻaki ia ko ena ki he hō ko ia ʻo e Tāufaʻāhau Pilolevu. Tafaʻaki ko ia, pea hoko mai ai ʻi he afe ko ia ʻi he Kolosi Kula. ʻA ia naʻe ʻi ai ko e langilangi, ʻa ia ko e ngaahi ʻo lele pehē ai pē ki he palepale ko ia ʻa Haʻa Fafine pea mo e ngaahi tukui motu, toutai, aʻu ko ia ki he foʻi hala ko ena, ʻa ena ko ena he Palasi Tauʻakulu, afe ai pē ʻo haʻu ai pē ko eni ki he, ka kei ʻatu pē ʻa e ngaahi fasi fakameʻite mei he ivi ʻa e Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu. Fānau ako, ʻa eni ko Vea naʻe fifili, ʻikai ke hangē ʻoku logomatea Tauʻakulu ʻa Leaʻaetohi, ʻikai ke ʻasi e ngaahi leʻo ko ia ka ko eni. Kulo kula. Pea Tonga Leleka ia. ʻE ongoongo pē ko e Ko e tokotaha foki fai fatongia ko eni ʻi he letiō mei Haʻapai. Pule ko ia ʻa e vavi ko eni mei Haʻapai, ko Manase Vakaʻuta. Pea ne faʻa kau ʻa Manase ki he faleʻali. Pea ne faʻa maʻu pale, maʻu pale. ʻI he tatau pē ʻa tōkanga, pea mo e tafaʻaki ko ē ki tahi ʻe Manase. ʻOku ou tui naʻa ke ʻosi puke ange ngaahi, ʻa eni ko e tōkanga, ka ko e, ʻa e ngaahi nāunau ko ena ʻo Seni. Haʻu, ʻi fakamatala mai ange pea, ʻoku anga fēfē ʻa hono fokotuʻutuʻu, pea mo e anga ko ena ko e, ʻa e taki kau he feʻauhi ia, ʻa e anga, ʻa e feʻauhi ko ia, ki he ngaahi meʻa pehē. Mālō, Putona. Ko e taimi ni foki ʻoku fai pē ui e pale ko e ʻuluaki, ua mo e tolu. Taimi ni toʻo pē pale ʻuluaki. Sai ange ke te nounou ange e pale, e taimi ko e ta fakahoko e kakai eni, ko e ʻa e ʻafio ʻa e matuʻi ki he ngaahi meʻa ko eni he tau sou, ka ko e palepale nāunau ko ē tahi ia naʻe fakatokangaʻi atu, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi nāunau ko ē ʻa ʻOseni. Konga lahi taha e ngaahi nāunau ʻa ʻOseni naʻe toki ʻohofi pē mo miniti fakaʻosi e ngaahi meʻa ko ē ʻa ʻOseni, meʻa ke fakakakato. Ka tau tefito ki he tokotaha ko eni ʻoku he feʻauhi fakatelē mo e taumātaʻu naʻe ʻosi fakahoko ia kimuʻa. Ka ko e palepale ko eni ʻo e kalasi kehekehe ngaahi meʻa ʻi he toutai mamaha. ʻOku ou tui naʻe toki fakaʻosi pē hono fakakakato ʻi he mōmeniti fakaʻosi, pea fakahoko ko ia ʻa e sou ʻi he ʻaho ni. Pea mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo ʻi he ngaahi faleʻali ko eni he toutai, naʻe konga lahi ngaahi meʻa naʻe toki ʻaʻahi ko ē ʻi he ngaahi palepale. Mahalo naʻe toki tātuʻu pē hono tufi mai ngaahi meʻa mei ʻanepō ki he pongipongi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Manase. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ko e toki tufi mai mei ʻanepō. Manatuʻi foki Sone, ʻo Sone, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi meʻa pē ko e hū taʻemoʻaki ngaahi fitu, ē. Mahalo ʻoku taimi ʻo ko e ngaahi feituʻu ko ē ʻo Sone, ʻe mahuʻinga mo e taimi ko ē naʻe kei ke fakahoko ai e ngaahi sone. ʻE lahi e ngaahi feituʻu ʻa e fai mo kuo hono tuki mai ʻa ia. ʻUhinga he kuo ʻosi ʻilo pau pē kau toutai e ngaahi momona ʻo seni ngaahi feituʻu ngaahi taha. ʻOku nau toki ō atu kuo toʻo mai mei ai e ngaahi meʻa lelei taha pē ʻa ia. ʻI he taimi ko ē kuo toʻo ho sone ia pē 780 ʻa e ngaahi feituʻu ko ē ʻa e toutai ko ia ʻo Haʻapai ni. Pea ʻoku mahalo ko e tō 712 ngaahi feituʻu ko ia. Ka ko e toe siʻisiʻi ange feituʻu ko ē lava ke hū ki ai e kau toutai. Ka tau te hina kau toutai ki fakakomesiale ko ē ʻi he toutai. Ko e kau tama toutai mamaha ia ko eni te hina ki ai mo kau kuo toe siʻi ʻaupito e peseti ʻenau toki ʻalu. ʻOku faingataʻa ange ʻenau feinga ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻu ko eni, ko e takitaha feinga pē ʻi hono kiʻi ʻēlia, pea ʻoku ʻasi pē ai e liliu he taimi ni e toutai. ʻI he ngaahi ola ʻoku mau ʻalu ke toe iiki ange mataʻi ka maʻu, kae pehē ki he toe siʻisiʻi ange feituʻu ko ē ʻa e toutai. Mālō ʻaupito. ʻA ia ʻe Kalasi ʻo fakamatala. ʻA ia moutolu ʻa e kau toutai. ʻOku mou tuʻu ko ē taimi ni mou taukei ko ē ʻi ʻōseni. ʻOku mou ʻosi ʻilo pē moutolu e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga ai. ʻIlo mo e faʻahinga ai ko ē ʻoku ʻi ai ko ē. ʻA ia ko e kota, ko e kota pasi. Ko e hangē ko e māsuma. Meʻa ʻoku ʻi ai e ʻuo. ʻA moutolu ko eni kau taukei ko ē nai, ʻe Kuku pea mo e Tamana. Mālō ʻaupito Nola, moʻoni ʻaupito ia. ʻA ia ko e meʻa taimi ni, ko e lēvolo ko ia ʻo e toutai mamaha. ʻA ia hangē ko eni ʻoku tau mātā ʻi he uafu tau fakahau, ko e uafu kotoa. ʻO e ʻalu ko ē, aʻu ko ē ki he lēvolo māʻolunga ʻaupito ko ē ʻete ʻilo ko ē ki tahi. ʻOku te ʻosi ʻalu atu kita ki tahi ke fakaava hake pē kula ʻau e ika ko ē he loto kula. ʻOku te ʻosi ʻilo kita e feituʻu naʻe fai ai e fāngota. ʻA ia ko e lēvolo māʻolunga taha ia ko ē ʻi he toutai mamaha ʻoku te aʻusia. Pea ko e tuʻu ko eni, moʻoni ʻaupito ia ʻoku ʻikai fai noaʻia e toutai ia, tautefito ki he toutai mamaha, ʻa e toutai ʻoku fakatatau pē taimi toutai ki he tuʻu ko ia e māhina, taimi mamaha mo e huʻa e tahi. Kapau tō e laʻā ʻoku kei huʻa e tahi, ʻosi mahino ko e toutai ʻe nofo mohe ika ki he mamaha, pea ko e toutai mamaha ʻe fai ki he ngaahi akau. Pea kapau tō e laʻā ʻoku mamaha ʻe fai ki he feituʻu ʻoku loloto. Pea ko e tō ko ē e laʻā ʻoku kei tau mālie lahi e tahi, ʻe fai toutai ki he feituʻu ʻoku mamaha. ʻA e ngaahi ʻilo pehē. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ko ē ke kātoa e māhina, ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku tafe. Anga maheni, ʻa e ngaahi feituʻu ko ē ʻoku tafe, hangē ko e toutai ko ē ika ko e ʻume. Ika ia ʻoku toutai ko ē ʻoku nau nofo nautolu he feituʻu ʻoku tafe, faingataʻa hono toutai. Pea ko e hangē ko ē ko e ō toutai mai ko ē ʻuo, toʻo lahi taha mei he ngaahi tuʻa liku. ʻOku siʻisiʻi e taimi ia ko ē ke sai ai e ngaahi tuʻa liku, ʻuhinga ko e siʻisiʻi e taimi ia ke hihifo ai e matangi kae nonga e ngaahi liku ke toʻo mai ʻuo mei ai. He ko e meʻa ʻoku mamafa pehē ai ʻuo, toʻo mei he matafasi, mapeluʻanga ko ē fasi ko ē e peau. ʻOku toʻo mei ai e nofo ai e ʻuo. Pea ko e hangē ko ē ko e toʻo mai ko ē e vāsuva mo e meʻa ko e taimi ni ia. ʻOku toʻo mei he mita 15 ki he mita 20, feituʻu ʻoku kasa ʻoku kei uku mānava pē kau toutai ni. Ko e toʻo hake ʻo e ngaahi momona ko ia, ʻoku toʻo ai ʻumana mo e meʻa. ʻOku faingataʻa ʻaupito ʻuhinga he toʻo mei he feituʻu ʻoku fuʻu loloto fao. Pea heʻikai foki ke kai mātaʻu e ngaahi meʻa ia ko ia ʻa e ʻuo mo e ʻumana mo e meʻa. ʻOku pau ke toʻo hake he tama toutai mamaha mei he loloto. ʻIkai ke. ʻA e tuʻunga faingataʻa ko ia ʻo e ngaahi toutai. Ka ʻoku fakatatau pē toutai ki he tuʻu ko ē e māhina pea mo e taimi huʻa mo e mamaha e tahi. Tānaki meʻa fika ʻuluaki taha ko ʻete sio maʻu pē ki he fakamatala ia, pea toki fai ʻete toutai. ʻOua te te ʻoho ki he ngaahi feituʻu, ʻosi ange ko ia ʻe liliu e ʻea ʻo hakohako, ʻe toe mālohi ange ʻa e tafe mo e ngaahi kalā meʻa pehē. Mālō. Mālō ʻaupito ē Manase, pea ko e fakamoʻoni pau pē ena ia. ʻA ena ko ena mo hono talitali ko ena mautolu ko ena mau tau mai ko ē ʻaneafi. Ko mau tau mai ko toki mavahe atu ia. Ko toki mavahe atu ia talamai ko ʻalu ki tahi. ʻai Vaʻasua pea ke. Taimi siʻi pē miti pē fiha ke tau mai ko ē mei he. Pea mo e Vaʻasua. Ngaahi foʻi hoko pea mo e fua pea mo e meʻa. ʻA ia ʻoku, hoʻo fakamatala, ʻoku ke ʻosi ʻilo pē ko e feituʻu ko ia, ʻa e anga ko ē hoʻo vakai ki he tahi mo e ala meʻa pē. Pea ko ena ʻoku ke pehē atu pē ko ia. Hangē ko ʻapi ʻa au ia ki hao ʻapi tukuhau ʻo toʻo mai mei ai. Kae fakatauange pē ʻoku ʻikai ka toʻo taʻe fakalava ʻa Sone, mei ha Sone. Kae fakamālō atu ena ko e fakamatala ko ena ko e fakamoʻoni pau pē ena. ʻA ena ne mau aʻusia he talitali ko ena ʻaneafi. Kae kehe, ko e ngaahi fakamatala ia ʻoku fakahoko atu mei he malaʻe lea ʻa e tohi taimi ni, kei hāʻele pē ʻena ʻafifio. ʻAfio ki he ngaahi faleʻali, pea ʻi he taimi ni, ko e palepale ʻa e kau fefine ʻo Falehanga. Tatau pē he palepale fakafoʻituitui, palepale ko ia mei he ngaahi tukui motu, pea ko e ngaahi palepale ko ia, longolongoa ai pē ʻa Vea Toleleka. Pea ko e kau fefine mo e māfana, kola e fala. Kae hāʻele ai ʻa ʻena ʻafifio. Ko ia, ʻi he taimi ni kuo fakalavalava ia ʻa e palepale ko ē, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa houʻeiki fafine. Ka hangē ko ʻene fakamatala ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e kāpisi, pe ko e kāpisi ʻa e ngaahi, ʻa e kolisi pea mo e fānau ako, ʻoku toli mai ko ia ʻo fofonga ki pē, ʻo fola pē ʻi lalo ʻi muʻa pē takatakai ko eni ʻa e sou, ʻa e ngaahi tēniti ko eni ʻi lea e tohi, ʻa e kāpisi pē mei he tavake ko ē ʻo aʻu hake ki he lele fuopotopoto ko ia ʻa hono fola ko ē kāpisi, ʻo ne fofonga ʻaki ko ia ʻa e ngaahi palepale ia. Ko ia ʻi he taimi ni, kuo fakaaʻu atu eni, aʻu atu eni ki he palepale ʻo e toutai, ʻa ē ko ē kuo hangē ko ē ha tau fō mai ʻa e feke mōmoa pea mo e ika mōmoa. Talitali fiefia pē kimoutolu tau kau fakataha ko ia ʻi he Letiō 87.5 FM, pea mo e Facebook ko ia, ko FM Broadcasting. Pea ʻi he fakaʻaliʻali ngoue ʻe ki he toutai, takimamata pea mo e ngaahi pisinisi. Mei Haʻapai nei, ʻi he malaʻe lea e tohi. ʻI ai talitali fiefia kimoutolu, tau kau fakataha. Pē tapa kolope mo e tapa māmani. ʻOku ke meʻa mai ʻi he Facebook pe ko e Letiō 87.5 FM, ko e talitali fiefia kimoutolu. ʻO Haʻapai ia kuo uo he taimi ni. Ko e fakaʻaliʻali ngoue pea mo e ngaahi pisinisi pea mo e takimamata. Pea ʻe lava atu ia ʻi he ʻaho ni. Ka kuo ʻosi fakatefua mai ʻa kinautolu mei he tapa kotoa pē ʻo māmani ke teu ia e fuʻu ʻa e holo 3000 ʻo Tongoleleka. Hoko atu ai e polokalama ia ʻo toki lava ia ʻi he Sāpate, kātoanga ki he pō 9, mo e lotu ʻAvetaʻi. Ko ia ko e ngaahi fasi fakameʻite ia, lolotonga ko ia ʻa e hāʻele ʻaʻahi ko ia ʻEna ʻAfifio. Kei ʻi he tafaʻaki pē ko ia ʻe Toutai ʻa e ʻEna ʻAfifio pea mo e kau fakaafe ʻi he taimi ni, kau minisitā pehē foki ki he kau CEO pea mo e kau matāpule pea mo e toenga ko ia ʻo e kakai. ʻI he taimi ni hangē pē ko ia ka ʻuha, ka ʻoku kei tuʻu pē taimi ni, tuʻu pē taimi ni kei fakaʻuliʻuli pē langi ia, ka ʻoku mokomoko ʻaupito pē ʻa e fehangahangai ko ia ʻa e ʻea, pea ʻoku ʻikai pē ke tō ha ʻuha, ʻikai pē ke tō ha ʻuha. Neongo ne kiʻi tāmate hifo mai ʻaneafi ia, pea pehē foki ʻaneuhu, ka ʻi he taimi ni, ʻo hāʻele ko ia ʻe he ʻEna ʻAfifio, fakaʻofoʻofa ʻaupito pē, laolao pē ʻa natula ia, neongo ʻa e fakapōpōʻuli, ka ʻoku ʻafua pē. Kau ifi ʻa Mailefihi mo ʻenau faifi, ko Siaki, Siaki ʻAli. Ifi ko ia Tāufaʻāhau Pilolevu. Ngaahi fasi ia kuo filifili ʻe he fai ifi ʻe Siakali. Pea mo e kau ifi ko ia ʻe Polisi, tau hapi lo levu. Pota, tau ke tonu pē pea mo e DJ, Fameite ko hono, ke lolotonga hāʻele ʻa e ʻena ʻAvivio, ke fakaʻaliʻali ko ia ʻo e ʻaho ni, ke Ko e DJ ia mo ʻene filifili fasi ngaahi maʻimoa pē Neptuno ia. Ko ia kei ʻafio pē ʻa e hāʻele pē ʻa e ʻena ʻAfifio ke na ʻafio ko ia ki he fakaʻaliʻali, ʻa ia ko e foʻi tafaʻaki eni ko ē ki Tauʻakipulu. Pea hokohoko mai ai pē palepale ko ia kau fefine. Afe fakatokelau mai ai pē ki he ʻafioʻanga ia. Pea mo e feituʻu ko eni fai mei ai ʻa e Faoa. Ko ia kei ʻoatu pē ʻa e talamonū, pea mo e hokohoko atu ko ē fiefia ʻa e teke hai ai pē, toʻu ako ko ia fita, ʻa ia ʻoku ko e fāʻosi e kau folau ʻi he Tokonaki ko eni, Ka ʻoku talitali fiefia pē ngaahi talitali ko ia ʻoku teuteu ki he efiafi ni ko ʻapongipongi. Ka ia kei talitali fiefia pē ongo faifekau, faifekau Saneloni Veikoso mo hono hoa Mansiu, pehē kia Sosaia Tuitahi mo hono hoa ʻa Lisa. Pea mo e toenga ia nautolu ko ē ʻi Tonga ni, ko Sivenusi Tamoepeau, pehē foki kia Paelata Vea, ko Sione ʻEtika, pehē kia Tānoa Fuka Kitekeiaho, pea mo nautolu ʻa ia ʻoku nau talitali ko ia mei Tonga ni ia, ʻEne ʻIo Lātū Fekau, kau lava mai ko ē mei tuʻapuleʻanga, kau ai ʻa Litia Vea, pehē kia Venisi Vala Foliaki, Lute Fakavā, ʻAna pea ko ʻAna Maka mo Sineti Lalaka, Vasi Taamoni, Taliofa Pahulu, pea pehē mo moutolu kātoa, Class of 71, ʻofa lahi atu ʻaupito mei Foʻioneone mei Haʻapai. Ka ko e fakaaliali ngoue toutai, pehē ki he lao ʻakau, ko e takimamata pea mo e ngaahi pisinisi, ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he 87.5 FM ʻi he letiō ia, pehē foki ki he Broadcom Broadcasting ʻi he Facebook ʻa ia. Moutolu mei tuʻapuleʻanga tau kau fakataha, ʻoku ʻi ai e talitali fiefia moutolu. Don't worry, be Haʻapai. Fanongo ko ia he foaki e ngaahi pale. Tatau pē ngoue ko e ngāue ko ia ʻa fafine. Pehē foki ki he ngaahi meʻa kehekehe ko ē ne fakaaliali, hangē ʻoku lahilahi ʻa e ngaahi pale ne maʻu mei he kauvai, kauvai Haʻano. Tatau pē Muitoa, Pokotala, ko Haʻana, ko Fakakai. Fiefia ʻaupito ʻa e Tuʻihaʻangana ʻoku meʻa heni, fiefia ʻaupito. Vakai atu pē ki heʻene malimali hono ui, ui ko ia ʻa e maʻu pale ko ia mei, kae tautautefito ki Pokotala pea mo Muitoa pea mo Haʻano. Ko ia, ʻi he taimi ni, kei hokohoko atu pē, kei talitali fiefia pē ʻa kimoutolu tau kau fakataha ko ia, mou meʻa mai. Ko ia ko e lava foki pē ko ia ʻa e foaki ko eni, ʻa e hāʻele ʻaʻahi ko eni. Hoko atu ki he lea fakamālō ʻe fakahoko ia ʻe he Kōvana ko ia Haʻapai, ko Pita Taufatofua. Fakamolemole pē, ko e liuaki mai pē hāʻele ki hono ʻafioʻanga. Kole fakamolemole kimoutolu hono kotoa pē ki he loto malaʻe, malaʻe lea ʻa e tohi. Mou kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo, ke fakaʻosi ʻa ʻetau polokalama ʻi he hoʻatā ko eni. Ko ia ʻoku kole atu kimoutolu, ʻoku mou lolotonga ngāue holo ʻi loto, ʻi he loto malaʻe lea ʻa e tohi. Ko ʻene liuaki mai pē hāʻele ki hono ʻafioʻanga, pea mou kātaki ʻo taʻofi hifo e ngaahi fakatau, pea mo e feʻaluʻaki holo ʻi loto, ʻi he loto malaʻe, kae fakaʻosi ʻa e polokalama ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. Ko eni pea ko e Tapa mo Tuapuaka. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō ki heʻena ʻafifio, ko ʻena mokoi ke fakakakato e polokalama hāʻele ʻa ʻena ʻafifio, ʻo ʻafio ki he fua ʻo e fonua, ngātai, falehanga, mo e ngaahi koloa ʻoku ngaohi fakalotofonua ʻi Haʻapai ni. Tapa mo Tuapuaka, ʻoku ou kole fakamolemole pē kae tuku muʻa fakamalumalu ʻi ngaahi tala fakatapu kotoa kakato ʻi hoʻomo pangai, lotu pea mo e fonua ʻi he houa ko eni. Kae tuku pē muʻa ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama. Ko e lea fakamālō ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou kole ki he ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai, ʻOnopō Toketā Pita Taufatofua, ke ne fakakakato ʻa e lea fakamālō ʻi he houa ko eni. ʻIo, ko e taimi ni, ko e lea fakamālō, ko e Kōvana Haʻapai, Pita Taufatofua. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo e Tuʻi Haʻapai, ka ko e Haʻu ʻo Tonga. Pea tapu mo Haʻa Mateaki Fonua. ʻAfaki he fakatapu, kae ʻatā ke fakafofonga atu ha fakamālō ki he Tuʻi Haʻapai, pea mo e Taʻahine Kuini Haʻapai, ko hono toe hāʻelea ʻa e ʻapi ko Lea ʻa e Tohi, pea kuo koloaʻia ai ʻa e kāinga ʻo e Foʻi ʻOneʻone. Kuo lava e ngaahi taʻu, pea kuo kamata ke toe hahanu e toa ko Tuʻakitau he pulia ʻa e foʻi fā tapu. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo ʻi he ʻolovā ʻo e Hihifo Fua ʻa e Vunivalu ʻo e Tautahi, ko e Kaimelie ʻo e ʻapi ko Tauʻakipulu pea mo Haʻapaiveu. ʻIsa, pea neongo hoʻo lata ʻi Tongatapu, ka ʻoku ou kei lau pē ʻe au ko e Kakalana ia ko hoku fakatalutalu. Motuʻa Puaka mo Tapa, ʻoku ʻikai hano tatau ʻa e fiefia ʻa e lotoʻi Haʻapai ʻi he hāʻelea ʻe Tupou hono vahefonua ni. Kuo kātoa mai mei he ʻOtu Muʻomuʻa, Hala Lulunga, Vahe ʻUiha, Vahe Kauvai, Foa mo Lifuka. Kuo mau kakato heni Fanganonu ke talitali e Tuʻi Haʻapai, pea fakahoko ʻa e kātoanga fakaʻaliʻali ngoue ko eni. Kāinga Haʻapai, mahalo hono fakautumauku e fatongia mo hono fakahoko lelei ʻa e kātoanga fakaʻaliʻali ngoue ʻo e 2023. Mālō e fakanima fefeka mei tōkanga. Mālō e tēkina mo e pākeina mei ngātai. Pea mālō e laulau feʻunu mei Falehanga. Tau toe teuteu lahi ange ki he fakaʻaliʻali ngoue ʻo e taʻu foʻou. Fakafetaʻi kuo fakaʻatuʻi ʻa langi. ʻOmai ha ʻaho fakaʻofoʻofa. ʻOku angi mokomoko e feʻauhi ni e fanga ʻi he sī. ʻOku angiangi iiki pē funga muitoa. Pea nonga ʻa e taulanga fanga ʻi Lifuka. Lolotonga ʻoku ʻi Tauʻakipulu ʻa e Tuʻi Haʻapai. Motuʻa Puaka mo Tapa. Neongo ʻa e ngaahi pole kotoa ʻo ʻemau nofo motumotu, ka naʻe tuku ʻe Kuini Sālote homau tala ʻi he maʻimoa ʻo e hiva afā ʻo Vaea. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai, tuʻu hoʻo kaimuʻa. Ko e kaimuʻa ʻa Haʻapai ʻoku tatau ai pē pe ʻe fēfē. ʻE fēfē ʻa e folau, ʻe fēfē ʻa e vaha folau. ʻE kei ʻelito moʻui ʻaki pē ʻe Haʻapai ʻa e faaʻi kavei koula ʻo e moʻui ʻa e Tonga. Naʻe pehē mei muʻa, ʻoku pehē he ʻaho ni, pea ʻe kei pehē ai pē ki he paʻanga e ngalu ʻo taimi. Pea neongo ko e motu siʻi mo vaivai, ko e foʻi ʻoneʻone pē ʻoku moʻui ai. Ka ko e lotoʻi Haʻapai ko e liulahi, pea ko homau faiva ko e taliangi. Ko homau pā ē, te mau mate pē ai, tuʻa fatu. Fakamālō eni ki he ʻEiki Kōvana Vahefonua Haʻapai, ʻi he fakakakato ʻo e lea fakamālō. ʻOku ou kole pehē ni ki he Faifekau Fakatuʻi, ke ne tataki ʻa e lotu tuku ʻo e kātoanga ni. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua e fakatahaʻanga ni, ʻa ʻEna ʻAfifio, Fale Tupou mo Haʻa Moheofo, Palēmia kae ʻumaʻā e Puleʻanga, houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Tapa mo Motuʻapuaka ke fakaʻatā e fatongia ni kuo kakato. Pea ke hāʻele mai ʻo ʻōʻōfaki siʻi kau ngoue, kau toutai, kau fefine ʻo Falehanga, ʻa e Kōvana kae ʻumaʻā e Vahefonua Haʻapai. Ke mau lepa heke pē, ka mau toe taulanga mai pē he taʻu ka haʻu, ke fai ʻa e fatongia ni, pea ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Tau kau ā mo koe lolotonga ni kae ʻumaʻā e kauna, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e fasi fakafonua ia, ko e kelesi, ne fakahoko pē ia. Faifekau Fakatuʻi, ʻe Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Kulaʻia Havea. Pea ko e liuaki ʻa ʻEna ʻAfifio ki he palasi ko Tauʻakipulu. Pea foki ki he meʻa atu pea mo e toenga ʻo e kau fakaafe ia. Pea ko e lava lelei ia e fai fatongia atu ko ia mei he malaʻe lea ʻa e tohi mei Haʻapai Veu. ʻIo, ʻe Lofia ē, ko ʻeku tatau, ʻOtu Haʻapai, nofo ka te u ʻalu ʻo kumia siʻi foʻi fā tapu, fakatētē lousi pē ke aʻu, kehe ke u tūʻuta hē ki Tongatapu. ʻIo, nofo pē ʻi Tongatapu, ka te u lau pē ʻe au, ko e kakala nai ia ko hoto fakatautalo. Fakafofongaʻi atu e kau fai fatongia ko ia mei he malaʻe lea ʻa e tohi, ʻa e 87.5 FM, mei he letiō, ko Manase Vakauta, pea ke tokoni mai pea mo Taufa Vakauta, pea pehē foki ki he ʻatā ko ʻAlipate Kisina, pehē kia Uepi Lea. Ko au ʻAno Manu, mālō ʻaupito mou meʻa mai. Don't worry, be Haʻapai, mou meʻa ā.